Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingding ngayon. Sige, soldado. Agtulog ka kada kami. Hindi mo kaya't nga uluin na ka. Mangamnama kayo. Agtungpalak iti kayat niya. Kanta ni Ami. Masidag. Kumusta ka, soldado? Ami. Ikanyo iti kanim na lumagising. Wala, Ami. Painumin nyo, lumawaw. Wala, Ami. Ami! Mabigay! Ami! Napano ni Ami? Ano hindi kayat asaman na ito eh? Ni Ami. May samot ang rebelde. Naagasan kayong kakadwa. Nataming kayo na naimbag iti ospital. Adamat ten kompleto nga agas yo. Kasanon ni Tiniente Monteverde. Subyak iti kuta dagiti rebelde. Ano? Subyan tayo? Inoita, agpapigsa kayo pailaeng. Nang runa dagiti napuntaan iti pana. Saan nga itati pa nagsubli tayo? Kaya't nung makita ka talaga at ditay kabayanan, masapol ti reinforcement. Apong, adtuhin ti tumarin nyo. Idisom, itakawayan at mukhang apo. At pumarak to, itong madamdama. Nalpasan ti trabaho, Apong. Iso ang nag-awit ang adagos, tap numasikaso kayo. Agyaman na, Apo. Apong, diyak kayo't kamapukaw kayo. Iso magpapigsa kayo kuma. Bakit ako, Apo? Nakasagana ako ni amatay. Iti anyaman na oras nga alain ti Diyos tibiyag ko. Nakasagana ako. Apong? Wala na po. Naragsak ako ni amatay. Kaputan, napadakilkan. Nung sayang. Tayak sa makita di kagsat mo. Sakbay kamataya. Apong. Sa bulang di kagsat mo, Apong. Sa bulang. Apong. Sa bulang. Tapno isunto. Di kabinadang mo. Ito lablag. Agsinlaki. Kayo kuma. At tinulong kayo na agkabsat. Apong. Elizabeth, Apong. Kalayon kuma. Alaglagi pang. Dagiti bilbilin ko kan ka. Umuna. Agyaman kay ti Diyos. Hindi na daw abindisyon. Kan kalayon, nagkita ka, iti panarabay na, iti inadaw. Ako, may kadua. Ayatam, dagiti mang busot kan ka. Di may katlo, di kagibalas, no adda, magpasakit kan ka. Di may kapat. Taraw lang, dagiti agkit daw, iti tarawon mo, nga uray, kabusorda ka. Di may kaiba, rangamang, dagiti inaula, ngam iti sila. Apo? Kat, di may kanam, ang biling ko kan ka. Di ka pumatay. Apong? Amo, alap nuan gura. Di ka unggap, Apo. Amo, pilit nam. Yung kayat ko, alam lagi pang kumakain. Lagi kibiling ko.
kang runaan. Di may kanang abilin. Kumusta ti pan na kay deliver dagiti marijuana? Awan parikot, madam. Naibo sa dagos. Adong aminan ti agararamat dito'y ili tayo. Kaniti kabang-ibang pahay nga ili. Iso nga umadado ti agordar. No kasta. Ado nga rod a kwarta ti may paima kada tayo, Bart. Iso nga haywanan nyo na inbag dagiti espesyal amula. Kada kala kwarta ti maipapay na kada tayo. Wan, madam. Andya, magsanod kayo. Di yung kabailan dagiti rebelde. Di kay danag na iyo. Mapaksyat minto ida. Ngam na ita. Agpapigsapay dagiti kakadwak. Nang runakit ado tinasugatan. Kasanon ti anak ko iti kuta dagiti rebelde. Mayor. Masigurado yung kadingad da iti ikot dagiti rebelde ti anak yo? Masigurado yung kadinga isuda tinang kidnap iti anak yo? Patsat nga isuda. Ipapantayo na kasta, Mayor. Ngayon saan ang nasayat nga agdarasudos kami. Kabailan mi daytoy. Isa di kay madanagan. Kasadon mo pinatay dan ti anak ko. Itian niyo aga po apatayan da, Mayor. Oo. Idaw-dawat tayo asapay lakuma. Tag subliti anak yo asikakaratkan. Sika soldado, irakad ka dito. Ada ito, irakad kan. Iti abay dito ang babae. Victor, Rina, pudno ka himad ka dito kuta dagiti rebelde. Saan kayong agtig na iti dagas? Da kami lang iti asidag. Masiputan mi ti amin na tignayo. Kapatay ka na doon. Rina, handa tinarami sa handa. pinarpalitat ng dito, Victor. Sobra arigan, tinarami ka kanya. Saan na pa kayo kaway-wayan? Itian niya aga po may mudda ka dito kuta da. Ni Abi, kaya't nakapatayan. Dahil katipod na. Kinapod na. Isudat ibagbagat iti arabelde anang girakit ka niya. Kita, nagbaligi naman anang kidnap ka niya. Kaya't nakapatayan ni Abi. Dakis a babae ni Abi. Awan ti basol ko kan panatap no patayan na. Victor, matay ta ka din dito yung agpadpada. Masampol ang maibalod na gitara delde. Mapulok dahi ti pagbaludan. Dakis na at tao. Iso dati mangipapa ay itirirupok dito San Isidro. Iso ang masampol ang makang magdamin. Kat mapulok dahi ti pagbaludan. Apo, kuyo ka na. Iti tanam day di Marina nga inam. Kaya't ko asarungkaran iti tanam na. Nga oray, iti maugit akong gaway. Apo, kuyo ka na. Iti tanam na, apo. Wala. Marina, adta kami ita. Ito'y abay, itanong mo. Napadakal ko ni Elizabeth. Kat itisaan ang mabayan. Panawak doon. Kat agkikita tayo tumatan. Labingitak Marina. Kapot ang pinagsinak ina. Nagkapsay. Lampam mo, amayat natin kita. Tibiyang tiinauna nga anak mo. Apo. Apo. Kanayon mo asarungkaran kita ng daydinan. Katisulangyo. Asikaswang, apo. Kapot ako
Ako ang dajay. Tawid ay dinam. Kadagit ang dadakal na. Apo, Kanjay lutili ay kilidal maas. Ipatawid kumatangkan ka, Apo. Kayat ko. Naiin ko abay ni Dalmas. Ipakaita naman. Itilutili. uwan apong matungpal. Sige apong, agina na kayo pa dito kalapaw. Kalpasan na, mapantayon. Waan, Apo. Apong, naimbag kayo unay. Tasanda kami gayam akapkapin ano. Ngam impatagdak iti husto. Agyaman ak unay, apong. Apo. Katjak kayat amapukaw kayo, apong. Takayat kayo apagserbihan iti naunday apanawan. Agyamanag, Apo. Ngam itulog mo. Iti may sangal daw. Awanak doon, iti da ito'y abyan. Apong, Anya ti plano iti soldado abalod tayo, Mang Ansong. Nusanda tayo asardangan dagiti soldado arautan. Isu ti umuna amatay. Ha? Duada iti balod tayo a babae. Ni Rina. Mang Ansong, pangasyo. Rukatan da kami kini Rina. Sanda kami nga irakid akas to eh. Tatlo nyo! Tatlo da kami ti patay nyo! Agtalag kayo kada kami, Mang Ansong. Saan ka di nga damang bambantay kada kami? Ngarod, saan kami nga garamid iti dakas? Saan mo ba kas iti kinunat, saan kami nga garamid iti dakas? Jakpatsin! Iti kanito nga garamid kami iti may kaniwas. Patayin na kami. Isorok atan na kami. Kat agsasarita tayo, Mang Ansong. ano basta? Saan dan anak anakan? Nawaya-wayan dan. Wen, ngamiti ka nito nga dadakas nga ramidin da. Matay damot adagos. Ano? Madama pa ilang agsasarita da Mang Ansong kuntito. Lando. Anya ti panagrik ng itak ni Victor. Pagayam ka di. Wano imbilang mun akabusot. Ha? Linipat mo ka din ti panaggagayam tayo atol. Ano? Kasta tinapasamak kan ka. Uwan, Victor. Ganda niyak matay tidadagong daway. Yan may baglangan. Kada ni Mang Ansong anang paagas kanya. Impanag ito hospital. Sobra sakit tinakam ko, Victor. Kaya't ko abalsan na iti pasurot ni Senyor Simon. Lando, nagawa na tayo din amak iti mismo ngay na. May sudagaan tinang patahit iti dahi ti amak. Anya? Dahi katiga po nang adak italiti bantay, Victor. Takayat ko tayo di balas. Kaya't ko ti makikay kay sa kadamang Ansong iti amin nga iwayat da. Kontra kadag iti kabusor ni. Kastagayan. Kat niya ni, apay nga dadi tayo. Itian niya aga po. Victor, iso ti kasarita may papan, iti dahi kaapanan. Lando, apay akayat apatayin ni amin ni Rina. Itian niya aga po. Anya? Baliktad, Victor. Ni Rina ti agpangpanggap iti dakas kanya ni. Kaya't napatayin niya ni. Kapno awanan ti lapad iti relasyon niya. Anya? Awan ti dakas sa panggap ni Ami kan kuana, Victor. Ni Rina ti adda panggap na addakas kan ni Ami. Ay-ayat at ni Victor aking gaita. Iso lang ang pitik-pitik ti puso. Nagkasanupay itan. Tagkabusor kami matan.
Amin. Agsarita ta ko ma. Ado ti damagagan ka. Di ta ka. Mabit lang. Iba ta. Saan? Jak ibatan ti imam. Kaya't kung agsarita ta ko ma. Tanya ti pagsaritaan ka. Ami. Kaya't kung naibagam ti pudno kanyak. Apay nga da ka dito'y kuta dagiti rebelde. Naskan ka ni pa'y amaamon dita. Anya ko nga itakan ka. Maadda ang dito'y kota dagiti rebelde. Ibagam ti pudno. Oray ibabakan ka. Awan matlaang ti Serbina. Maawatan. Ditakan. Ami. Inarakot na ka. Ibatang na. Ami. Agsarita ta kumaan na sayahan. Pangasim. Kasano ang masulbar ti parikot? Nugura met ti adda iti pusong. Kaya't ko amamuan ti pudno ang makagapo. No apay nga adda ka dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pangasim Ami. Agsarita ta kumaan bag. Kasano ang masulbar ti parikot? Nugura ti adda iti puson. Victor. Apay. Apay nga adda ka dito, Ami. Apay ang nagbalin kami tan na rebelde. Gapo. Tari na mas nagtunitungan. Anya. Di mo laam mo. No anya tinaramid na kanya. Saan lang anamin sa. No di ko ikat. Namin adon. Anya. Awanan. Awanit sir-serbi ko biya ko. Ami. Adaak ita diti ko tada mga son. Gaputan na dadahal ng tibiyag ko. Nadadahal ti kinataok. Tadayaw ko. Pero pa kayo niya. Apa kayo namanam? Ami. Sigat imay sa ngarap nga po yung tibiyag, Victor. Namawalan ti pan nakatungtang na. Gaputay ti ka naman. Saan na mabaling isip mo ito ng kalabas? Intanong ko itinipan. Ami. O, Victor. Intanong ko itinipan. Tinapalabas. Kat saanin ang mabalintay asipon. Umay ka rin. Sumurot ta kadakwada. Mapantayo iti ayang dagiti kakadwada. Ano? Kinid daw ko kini mga ansong. Nagsasarita tayo amin. Kaya't ko amang nagmo dagiti bagada. Anya kumati pa kain na igak kadagita dangkas at at tao? Sumurot ta kumay. Agur uray dalang ko. Ikatay ni Senyor Simon dagiti dadakal ko! At ilagang na titagami! Asap! Ilang mas natin ang santo! Sa katinatan! Ilang mas natin karayan! Ilagaw na titagami! Ilagaw na titagami! Titagami! Ilagaw na! Amin kami dito'y kuta. Kat napasaktan ni Senyor Simon. Kapyan ka na kami. Tinagawan daw titagtaga. Ito! Saan? Ulpot kayo! Saan at tapos niya? Naipadami din kan kanita. Yung di ka mamati, Rina. Magsarita tayo di. At katulagan ka. Yung di ka nagtungpal. Dahil ito tiga po na. Ngayon sublita ka dito'y kuta ni. Agyaman na ka na kayo amin. Tempod mo yung dagita saksakitan tinakam yun. Kakabsat! Kidawak na ito ka na kayo. Kat sapay kumatagtungpal kayo. Sana ron bang tikat dayo dito yung naglamlamang. Panawan niyo kumanda ito ko tayo. May sublit agiti na agaw at agayo. Basta sumuko kayo.
Mawatag ti adarik na ita. Ngam sana rumbang agbalin kayo adakes. Saan kami adakes? Ngam kasana may subli ti dagami. No di ka magaramit iti may kontrake ni Senyor Simon. Agtalag tayo iti hustisya. Wag na kami hustisya dito sa Nisidro. Awan hustisya. No ni Senyor Simon ti kalabang mo. Ikarik at tulungan kayo. Basta sumuko kayon. Kantap na maliklikan ti tinatay. Sumalok kayo kuman. Sakbay ang malagaw ti amin. Agsarita tayo tinalapat, Rina. May papanitian niya. May karim ka diya matulungam dagiti tattao dito. Ti amam tiga punang at dada dito. Tulungan nida. Tapno may subli dagiti dagada ginamgam ti amam. Ay, Aramidam dita. Kat ikarit man. Ikalay saka, Rina. Tulungam dagiti tattao nga dadi kay. Amay subli dagiti napukaw adag dagada. Kasya mida. Kat ikarit man. Ikalay saka. Ano ti mago namin ti sinasing ni Victor? Makansong. Umano ko ta. Sumuko tayo. Tap na maliklikan ti pinatay. Lando. Pinapudlo na. Hindi pa lang akayat ko ng ibagaray ti ka. Agamakak. Amangan na niya ti mapanunot mong aramidan mga ansong. Anya? Umano ko ta kiti kayat ni Victor mapasama. Sumuko tayo. Kat italag tayong ni Victor kami. Si Dadaan amang tulong ka tayo. anya ti ibagan ka na. Inasikat ka. Takayat ko nga ipakaamuti na laos. Aragsak ko. Siyak ti nagbaligi, anya ti kayat mo asawan. Tulungat dagiti ang naagawan iti daga. Tapno maisubdi dagiti dagada nga inaguman ni Papa. Ikarit mateta, gaputa nagkari ni Victor kanya. Anya ti inkari. Nagkari ni Victor nga ikarnay sana. Anya, pasensyakan gaputa para kanya at talaga ni Victor. Ikarnay sana ka ni Victor. Inkari na dahitakan ka. Why? Kukam na ang ti umapaan. Gaputa siya ti maikari para kan kwaya. Saan asikang? Victor, kasarita ka. Iti mao din ang kandaway. Ha? Atoy, isablikan ka. Ti kwintas ngayon sagot ko idikan ka. Uy, isablikan ka. Gaputa saan ang siya kirumbang apang tadang itiday toy. Inay ay wanak dayta ang kwentas. Jak intulok ang mapukaw kanya. Ngam isablikan kan ka. Gaputa saan gayam ang siya timay ka ay amang talika. Ada imbaga kanyang marina. Inkarim ka na ngay kanaysam. Kat iso ti rombang apang tadang itiday ti akwentas. Atay, awata. Saan? Kukuam daytaan. Ni ka ano man? Saan ko asublian dayta? Sikat imay kari iti dayta akwentas. Victor. Kabangan tayo dagiti rebelde. Isong agsubli tayo kakadwa. Ispalan tayo ni Tenyente. Nasigurado nga da ita abalo dagiti rebelde. Sige tayo, di ko nam. Iso ti matungpaw. Nakapapigsa kayo. Iso asublian tayo dagiti rebelde. Makasarita ko ni Hepe. Tulungan nyo idamang raot iti kuta dagiti rebelde. Pasigurado nga tayo jay kuta da ni Rina.
Senyor, Ingkay ispalan ni Rina. Ha? Kakadwa! At kasama niya ang bunggoy asasarungan tayo! Hindi pulis, ha? Uy, may peso, dagiti polis! Kanyang peso! Ah! Nagpaltog na! Naglikas kaya! Saan kayo nagpaltog? Untro! Ceasefire! Di kayo paltog! Awan ko magpapatok! Sinagaan ang sumuko dagiti rebelde! tuman. Sino ko gaya man dagiti rebelde. Ni Victor DJ mangat ati bagada tayo at patog. Kadwa na ni Rina, boss. Dagiti tan. Ituloy dan timag na. Putno gayam nga nakadakwada ni Rina. Tanyante, kung naklaki din nun yan tinapasamak ka niya. Awan dagas na napasama kanya. Kung naklaki din nun kasapulan ti enforcement. Basit na lang ang grupo. Nagrebelde na, gapo iti mayor. Anya? Si Pupuso dasim mo ko. Gapo tanam na maanda titulong ko. Tanyante. Mawatak ida. Gapo tanam biktima dalain. Agdamit ba, Sulmi? Gapo tanam nagrebelde kami. Ngam sapay ko matamawatan na kami, sir. Katnam naman mo titulong mo. Sino dito ka rin? Sinmo ko kami kan ka. Gapo tapat sin may asikat makatulong kada kami. Da kami, ang biktima dagiti dagas at tao. Wen, mawatan kayo. Si Dadana katumulong. Ngam no ita. Agyan kayo pailaan dito na ituding apagyanan nyo. Awan pailaan tiwaya-wayayo. Kat sapay ko ma, tadi kay aglapsin. Iti kasta. Awan ti agbalin aparikot. Namnamaan kayo ta, sir. Agyaman at. Tadinhag kayo kanyak. Lando, hindi mo ko mababayan ni Ami. Namnaman, Victor. Malabing ni tanak na wanay. Gapo itikawan ko dito San Isidro. Kastoy matan tinagbambanagan niya. Aklonat, Victor. Adamat basol ko. Gapo tayong tulog ko kastoy ti pagbanaga. Ikarik, tulungan kaya. Tapno may butak-tak ti kinapod niya. Awanin ti parikot, Victor. Awanin ti rebelde dito San Isidro. Awanin ti parikot ti ini. Siya kung di makaamu kini, Papa. Tapno isubli na dagiti dagang nga inag-aguman na. Maisubli ka dagiti aking kukul. Ramidom day tayo. Kas tulong mo kadag itinawanan. Ngam laglagi pamiti ka rin, Victor. Kayat ko atong panak. Pangpanag, Rina. Ikalaysa ka. Basta ramidom tinagtulagan ta. Apo, kanon yung dati linutok alugaw yun. Kalpasan na. Sana na po. Balik na. Saan ako nagpaya? Apong, Jakon. Abanglan. Apo. Ipulang ko. Ipulog ko. Abiyang. apong, Laki-laki ka. Lagi. Pipiling ko ka. Kangrunaan. Di may kanam. Abili. saan apong? Saan nakapanawan? Saan? Lagi pa. Amin. Pipiling ko ka. Apo. Sa pulang. Ikapsat mo. Saan apong? Hindi nagpanawan. Saan apong? Hindi nagpanawan. Apong sir!
Victor, iho. Nga asim, agikat kan iti kinasoldado. Nakapsot ako iho. Awan ti mga iwan kadagiti negosyo ni Papam a pinanawan na. Di akong kabailan. Kastamatan iti rancho kan asyenda. Kat ni Ella, kanayon mo't amabanog iti asyenda. Iso itan ti mga asikaso iti ay. Mama, Pangaasin, iho. Talunutin na kami kuma. Tiyak kay atin ti kanayon nga agdanagan ka. Kaslang amin umadamin ti apit ko. Nukas ta kanayon na nagdandanag. Maawatan na kumaiho. Mama, Awan beton ti parikot dito San Isidro. Napaksyat yun dagiti rebelde. Iso akayat ko, agikat kan iti serbisyo. Kat panawan beton, tapno si kan timang tamin, kadagiti pamastra kanmi, iti day ti Papam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya't kakasarita, sakbay pumanaw kami. May destino kami ti sa balya lokal. Iso kaya't kakasarita. Awan di pagsalitaan tabay. Ami. Mawatak no apay asan adi nakamat niyan ti Ella. Tinapagtang mo. Inlibak na kanya. Isumot lagay mo impakpakasin na iti kanya. Asaan mi apat patayin ti grupo niyan song. Tagayan. Kamang kayo kinilando iti day taag grupo. Urayan niya pa tinapaspasamak. Kaya't kung may bagagan ka, asika pa ilan ti ayayat. Pastor, di mo nabaliksan. Ami, O mo na iti amin. Saan ako na maikarikan ka? Baknang ka. Naragpat mo ti anak mga ako mo itibiyan. Idin na siya. Saan apulos? Kang runaan na. Nadadaan lang ti kinatao. Kat pulos. Asahan ako na maikarikan ka. Nang runa pa itang taadang ikalaysaw. Ami, Iso ti may kariparagan ka. Saan na siya? Kaitapay, kamlawan kayon iti maangay to akalay sa'yo. saan ko nga ayayatan ni Rina? Diyak kaya ti namang nagpainuan niyaman timong ka. Huwag lang nagtiyamin. Kat ikarugatan ka. Alapatang. Papa, napatidak ka di kada kayo nga anak niyo? o paya kasta tinakunamiha. Dadamagan ka di day tabanag. Sumbatan niyo ti saludsud ko, Papa. Natural iha. Ipatpatag da kaunay. Da kami kan ni mamam. Maaramid jo ka diti amin at daw, Papa? Apa nang ipanatlok yung anapatidak kada kayo? O, sige ha. Uray an niya pa da takid dawem. Tung palag. Agyaman na, Papa. Ala, ibagam no niya ti kayat mo kidawen. Tung palag iha. Kaya't ko nga isublimon dagiti daga nga inag-agaw mo, Papa. Aniya. Damang ansong kan dagiti kakadwana. Isu da dagiti inag-agumam iti dagada. Isu nga isublimon kadakwada ti dagada. Aniya. Day tagayan ti gapuna ang nagrebeldega. Isu nga isublim kuman dagiti dagdagada nga inag-agaw mo, Papa. Isublimon kadagiti akin kukwa. Aniya. Awan tinag-agaw ko adagada, iha. Papa,
ipagpagapuyo ko makanya. Isuglingon dagiti inag-aguman nyo adaga. Aniya. Pangaasin, Papa. Akong Sela, natungpal tikid daw mo. Iti abay ti tanam day di apong dalmas tinakay tanaman. Agab-abay kayo ita, apong. Nakalidlidaya kita, apong. Hingga putawan kayo na makikita. Da kayo anang ipatag kanyak. Anang aywan kanyak, sipot ubingak. Agmay-may sakitan, apong. Katikabsat ko. Jak amono sa dino ti pang sapulak kan kuana. Siyak ni Elizabeth, adaki ti radyo. Kaya't kayo akasarita. Mabalin ka dito, damag? Sige. Sungbatan ka iti amin adamagan. Saan ka di, aribelde kayo? Kat damag ko asimuko kayo. Wan man. Damag ko pa'y amis mo nga umili kayo dito sa San Isidro. Kat anya aga pa magrebelde kayo. Kaya't ko amamuan kabsat. Sige. Ibagam amin ang salutsudan. Katsong batak amin. Salbagkit di dayjay nga anak mo, Anita. Oh, Apay. Anya tinaramid na. agasem dayta. Kid-kid dawan nang isublik dagiti inag-agaw ko adaga. Anya. Sana mabalin ti pampanunutan ni Rina. Apay akasta tikid-kid dawan na kan ka. Diyaga mo itinayjay nga anak mo. Kad? Anya taramidam? Saan ang mabalin ti kidaw na? Awan ti daga nga isublik. Gaputak kukwak amin dagiti amin adaga nga adda iti asidag ti masakupak. Kukwak amin. Papagayam, awan ka din tinasaya at amapasamak dito'y ili tayo as San Isidro. Dagiti rebelde a grupo ni Mang Ansong kakabsat. Iti anya aga po ang nagrebelde da. Gapo tanaagawan da. Inagaw tinangato at tao dagiti dagdagada. Saan lang nga dito kakabsat? Napapatay pa'y dagiti dadakkel da. Gapo iti panagkadkad da iti. Katiso da ita ti saksakitan dagiti nagrebelde kakabsat. Apay nga agda dagiti tao abuklis. Anas ka na pumatay kan agawon dati sa nikwati pada da tao. No asino ka man, si kaabuklis nga day tituray. Agpulukan tumitlaan. Papagayam, takwaton no asino day ta nga day tituray abuklis, kandakas at tao. Alakastan, katagpakadamanan to'y pagayam nyo ititangatang ni Eliza. Mangibatbati itinaimbag nga orasyo. Dahil iti samiwang apara kada kayo amin. Nangag ko, senyor. Na kayo talaga ti paspasagidan dahil diyang announcer iti radyo. Buklis, kandakas kayo kanong adda iti turay. Oh, sige! Ipak niyo dayjay no asino man. Senyor, Patayan yon! Tapno awanan ti problema. Lukasta, maidistino kayo iti sabali a lugar? Wen, Auntie Ella. Oh, numabalin, saan min akayat a pumalaw ka, Victor? Auntie. Mayadayo ka manen kada kami. Victor, adaman damagakan ka? Anya day ka? Awan ka din ti panagayat mo kani Ami?
Iso tipit-pitik ti pusok, Auntie. Apay nga rod, apanawam. Auntie, Anya nga tanupat gam tikid daw ni mamam. Agikat kalaangan iti serbisyo. Bakutan ni mamam, kat dinan ka ba ilang dagiti dadto maatrabaho? Agam, ala? At dalatakan ka amang gadang Victor. Nukunam apumanaw ka manen, tamay destino kayo iti sa bali a lugar. Anya nga rod. Tinapatag, agan annad ka kumaakanayon. Auntie, di mo ko mabaybayan ni Ami. Wen, arami dakday. Nakasurat amin iti daytoy apupel tinagnagan dagiti inag-agangon iti daga, Papa. Anya. Ado damit gayam. Lading ito kaya. Ngamjak mapatgan day takid daw mo. Ani? Agkid daw kalangan iti sabali asaan aday ta. Ani? Lading ito. Saan ko marami day ta ngayong bagam? Iha. Awan ti daga nga isublik. Awan ti daga nga inagaw ko. Isuawan mo't nga rod ti isublik. Ngam, Papa, nagkariak ka dagiti atat tao ang maisubli dagiti dagada. Itian niya aga po. Apay, papakibiyagam day ta abanan. Gaputawan karbangan niyo iti dagada, Papa. Anya. Ni talaga apat-pat ganda, Papa. Isubli dagiti dagdaga dagitoy atat tao. Pangaasin mo. Saan niyo kung mga orayan adakdakas pa iti mapasama? Rina. Dahil tiga po na ang nagrebelde dagitoy atat tao, Papa. Gaputan na agawan da. Saan da ang mairupir ti kalintagan da? Iso ang nagrebelde da. Anya. Papa, pangaasi yun. Isubli yun ti diyo kuko adagdaga. Gaputan amangan mo dakdakas pa iti mapasama. Di mo ipilit ti kayat mo. Jak agtungpal iti daytangin bagam. Dahito yung ti pagbut-butnak ang mapasamang. No kumatadinag ka iti kanyak. Saan ka kumaanag ba nag-akastoy? Pagayatan ni Victor ti kastoy anti. Ngamkas itinakunana. Makarwar kami tungat laang ditoy. Tulungan na kami tapno makarwar kami. Ami. Ngam saan kun akay tirumwar di ti pagbaludan. Kaya't kun ti agyan ditoy aginggat-inggana anti. Kaslawan nga minan ti serbi ti biyag kanya. Ami. Nangroon na ka. Kat. Anya. Ti lalaki nga ay ayata. Mangikal na isan iti sabali. Ni Victor? Ikal na isanan to ni Rina. Anya. Kas-kasukat ti panangisubli ni Don Simon iti dagdaga. Ngayon nag-agaw na. Anya. Day tati imbaga kanyat ni Rina, anti. Isukano ti inikari ni Victor. Anya. Apay akastoy. Apay akasla ipatay kundi ta ang banag. Apay anasakit lang na day ta ang banag kanya. Hidin to taambok man. Asa anak ang maikarikan ni Victor. Ami. Jaktay lang amin natay iti gubatan. Anti. Tapos saan ko narekrutlaan na iti asakit. Ami. Jakpay lang amin natay. Ami. Sakbay ako manaw ka, Victor. Agsarita ta kumapay. Ada ka di bagayo, Auntie? Napatag unay. Sige. Ibagayo na niya dito. May papan ka ni Ami. Nagsarita kami. Tanapan ko sinarungkaran itay. Ha? Amom ka di akayat nan timatay. Kasta unay asangit na itay. Di pa'y lakano natay iti gubatan. Anya. Victor, asino ka di atalaga ti ay ayatan.
Ni Ami? Wenno ni Rina? Ante Ella, Asino? ni Ami. Apay nga rod. Ani Rina ti ikan laysam. Apay. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno isubli ni Senyor Simon dagiti daga nga inag-agaw na. Asaan anas kan nga agsakripisyo ti ayan ayat yo kani Ami. Ante, Saan mo ka di ana panunot ti panagsagaba ni Ami? No kasta ti aramidam. Adyo ti planom. Ibagam ko makanya, Victor. Tadyak patyan nga ikalaysam ni Rina. Idinto ta ni Ami mat ti ay ayatan. Ante Ella, Tungpalom ka di ti karim ka ni Rina? Nga ikalaysam? No bilang ta isublim ni Senyor Simon dagiti nag-agaw na adaga. No tungpalom, kasalumatan ni Ami. Anya tinamnamaam ang mapasamak. Anya, Victor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, papa. Apay, adi mo kaya't ni isubli dagiti daga nga inag-agaw mo. Saan ka di maumdas dagiti sanikon? Anas kan pailaang nga agawam ti kuka ti sabani? Huston! Diyak kayatan nga ulit ang payday tarina. Kung diyak kayatan ada kamatan pay ti may papan iti daga. Maka, umaka. Ngam, papa. Huston kunakmat! No, kasta. Saan dak nga ron apod no apatpatgan, papa? Gapo ta diyo pinatgan ti kidaw ko. Agkid daw ka iti sabali. Basta saan aday taabanang. No, kasta nga ron. Kaya't ko tagkid daw iti sabani. Sige, ibagam lang iya. Ipaay ko ka. Basta saan ati may papan iti daga. Mangaramid kayo iti pamuspusan. Tapno ikalay sanak ni Victor. Anya? Ni Victor? Wan, papa. Kaya't ko asyak ti ikalay sa ni Victor. Gapo ta iso ti ay ayat. Mangaramid kayo iti pamuspusan, papa. Tapno ikalay sanak ni Victor. Awanan dagiti soldado dito San Isidro. Iha, imanaw dan. Amok data. Ngam agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno agsubli ni Victor kat ikalay sanak. Anya? Dita ang mapaniknakak. No talagamit laang nga ipatpatagdak nga anak iyo, papa. Babaan ti panang tungpalyo iti kalikabong ko. Mauyong ka ka din, Rina. Dadya Victor ti kayat mo? An-anwag na itay atao. Iso tay ayatak, mama. Sana nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Orayan niya ti mapaspasamak. Diyak kayat na iti Victor aparakan ka. Taapay, mama. Iti ang niya aga po. Basta diyak kayat. Saan niya iso ti kayat ko aparakan ka? Sana kaskan ko na. Diyak kayat ti mamirmiraot apakiasawaam. Anya? Panagkunayo ka di kat mamirmiraot ni Victor, mama? Ha? Saan, mama? Baknang ni Victor. Kat iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Kumusta ti pagnayo tungan? Senyor, saan mi naabutan tayo dyan nga announcer iti radyo? Ito tipon no, senyor. Sige, siputan nyo anay bag. Kayat ko apatayin yon. Areglado, senyor. Diyak kayat ti man nakibiyang nga tao. Nang runa, ket siya pa ititirtirahan tayo dyan nga announcer iti radyo. Naturad mat. Ngam sana mabalin kanya tilawlawatan na. Iswa patayin yon. Wan, senyor.
Kasta gayam tinapasa Makela. Wen, ma'am. Maasya nakitan ka ni Ami. Ngam binalakadak idin. Kayat ko asumurot kanyak dito mansyon nyo. Ngam di na kayat. Gapot ati kayat na kat agibanas. Kasiman. Iso at talaga ti ay ayatan ni Victor, ma'am. Agin inayat da. Nga oray idi ubing dapay. Kasta ka di. Malagip yung kadipay, jay insagot yung kan ni Victor Akwentas. Ha? Naamwak nga ada insagot yung kan ni Victor Akwentas. Dua Akwentas, ma'am. Katimay sa, imbagayo ka nung nga isagot na iti babae anapatid kan kwa na. Juan, malagip ko. At insagot ko akwentas kini Victor. Timay sa, ni Ami tinangisagutan na. Kaya't asawin day ta. Ni Ami ti babae anapatid kan kwa na. Kasta. Kasanod ni Rina. Day ta ti dinamag ko sakbay api manaw. Ngam di na sinungbatan. Ano niya? At napabayarin mo ang iti radio station ngam sa balibat. Saan ka to kayo sa tiagnagan iti Elisa? Wan nga raw. Anya nga tatiro patiagnagan iti Elisa. Masabol nga sigurado tatungan. Amangan mo at no patayin taday niya babae ngam sa balibat gayam. Wan. Iso nga damag tagaw mo na. Si kagayam tiagnagan iti Ami. Napintas ka balasan ko. Ami, iso ni Ma'am Carlota, ti ina ni Victor. Ha? Kumusta kayo, ma'am? Nasaya at lata balasan ko. Sika, kumusta ka? Kastoy, ma'am. Di kagdanak. Makarawar kayo matlaang ditoy. Da kami iti tumulong kada kayo, tapno makarwar kayo. Agaman kami, ma'am. Gat ni Victor, patyak nga taplano na. Basta agsingsingpet kayo kung maditi na kaibalutan nyo. Saan kayo nga agaramid iti may kaniwas? Iti kasta? Nalaklaka ti irurwaryo. Wan, ma'am. Ami, ipanamnamakkan ka. Sika ti agbaligi. Iti daytoy akaso, ken iti ayat ni Victor. Gaputada kayo ti maikari iti tunggal maysa. Saan ako amang namnama iti daytang Auntie Ella? Noan niya ti pagayatan ni Victor, iso ti masurot. Ikalay sanan to ni Rina. Kat awan ti makapagbaliw iti dayta. Ha? No pa'y kasta? Agtali na adlat ti panagayat ko kenkwana. Nga maagpating galaditan. Ami, Nasaya ti plano ni Victor. Isakripisyo na ti panagayat na kanya. Para iti pagsayaatan dagiti tao, anaagawan iti daga. Isu adayawan tayo dayta plano na. Kat maragsakan na iti dayta apang nagkanya. Ayam ni Bart. binaon ko ang nag-deliver iti marijuana. Anya. Ado ti kwarta na ijay asukik, Simon. Maminsan lang nga order, ngam triple mati ibayad na. Kasta? Iso adakkel ti makukwartak iti negosyok a marijuana. Gaputa saan anaimot dagiti suki. Alah, ibagam to arod ken ni Bart inton sumangpat. Takayat ko kasarita. May mayat ngamin no iso tiyag tingnay. Apay, anya ti ipaaramid mo kan kuana? Adda tao akayat ko apatayin na. Tika na yun amang kontra kanya. Asino? Ti Maysa a radio announcer. Ha! Awan bain na. Nagturod lakid din amang pasagid kanyak. Agas laday karkarit na. Ha! Sana siya ti kalabanan na. Gaputa talaga nga ipapatay ko. Tay babae nga ibagbagak idikan ka? One. Iso. Ipapatay mo? Well, itigas ta. Saan atuladen dagiti kagaduan na?
San asyak ti karkaritan dagita ababasit at at tao. Ada nakitang ado ababay ang naggapo dito'y ayan mo, Ami. Ha? Asino dagi dyan? Dagiti tao ang mangibat-patag kanya. Talaga? Ano ti ibagang? Atay nga imay ka? Awan? Imayat tawan maaramidak ijay mansion mi. Isa na lagip ka. Kumusta ka? Nagsalita kayo kadiki ni Victor sakbay apin manaw? Oh, ako ya di naksong batan. Nagsarita kayo kadi? Apay adam damagan. Isaludsod ko tisong batam. Nagsarita kayo kadi? Why? Anya timbaga na? Awan tinapatag ang nagsaritaan. Sigurado ka? Amang net na ulbot ka. Ma'am Rina, anya ka di pala ang tikayat mo aparparan? Saan ka di anak karikan ka? Nga ikalay sana ka? Nulakit di ta isubli ni papamdag iti daga nga inag-agaw na? Ka? Kasanon na saan? Ah. Kasanon na saan nga isubli ni Papa? Rumbang nga isubli na. Gaputa saan namot ako ko. Kan may sa. Nagkarika kadag iti kakaduak anapukawan iti daga. Inkarim atulungan ida. Sa ita, saan amatong palti ka rin? Ni Victor laang tikayat ko. Awanan bibiyang ko kada kayo. Dakis kayo. Iso amasapon mat nga ikaryo da ita iti pagbaludan. Panya. Sorry ka lang Ami. Siyak tinagbaligi. Iso asaan kan amang namnama amakarwar dito'y pagbaludan. Gaputa dito'y kan amatay. Siya akong tibang tulong kini Ami, Ella. Mangsapulak itinalaing nga bukado aparakan kwa na. No kasapulan, ama panak ijay syudad. Kat sapulak tay gayam ko ijay nga abogado. Aramida. Ma'am, Maawatak ida. Isuda kadagiti pada na ang nagrebelde. Amin da kat adda saksakitan din akam da kini Mayor Simon. Oh, sobrang kayam ti kinadakas dagi as Simon Albania. talaga ma'am. Isumot lagayam atunggal makitak ida. Ang burak at dagos ti darak. Tsaka mono apay. Demonyuda apalaka. Ano? Adalinutok apara kada kayo. Agyaman nak, Ante Ella. Wendayam, kuna ni Ma'am Carlota asidadaan at tumulong kan ka. Kaya't namot ang makarwar ka dito eh. Kat madusa ti lalaki ang nagdadaol itibiyag mo. Ante. Kan oray ni Victor. Patsak launay nga adda plano na. Kat amok aparakan ka ami. Gapo ta si Kati ay ayatan na. Ante. Agyaman nak nukasta. Ngamamuyo ka di. Sa bali ti atap ko kanirina. Kaslada sa bali apanggap na. Anya? Idi pay laang adakas ti panggap na kanya. Kat patsak nga oray adda akti ti pagbaludan. Pagaramidan nak iti dakas. Amangan paikit din, no? Agbaligin, amang patay kanya. Nalaklakanan nga ipatungpal ti kayat na kanya. Iso ang nagbilang, tadakas to ti mapasamak kanyak dito eh. Amo yun ton, no asino ti aking gapuanan. Ipapatay na ka ni Rina? Saan nga patinggaray chay, aging ga asibibya ka. Anya? No pay kasta, agan anadak. Rumbang laang amin. Aganad ka. Pangaasin, di mo itulok adakas ti mapasamak kan ka. Ante. No apay ngamin apimanaw pay laang ni Victor. Rumbang kumaan nagtali na udlatan dito San Isidro. Tapno mabantayan na kayo. Ami, agan-anad ka kanayon ha? Agsipot ka kanayon. Kan agsirip ka. Tadi mo amuno asino ti kalaban mo dito eh.
Amangan paikit dino ti taltal kem ata uditoy. Kat iso ti aram matenda amang patay ken ka. Iso nga aganad ka akanaya. Saan na napuntaan tungan? Nasiglat na tayo babae. Ungarad, nakapaglamang. Omega, surutan ta. Sana makalisi ka na tayo babae. Patayan ka! Sino ti pinagtugan da? Dayjay. Babae tinaglamang iti dayjay nalingad apaset. Apa nga ta? Nitong anday dya. Kaya't asawan day ta. Isuda ti mangkamkamat iti dayjay babae. Nakapelo. Ada ka din nakita mababae at imaray dito eh. Siyak ti pagdamdamagan na. Umaligayam. Umagantungan. Dayjay, napanan ti kadwa nitong an. Saan da makita ti babae iti naglumina na? Anya ti basol dayjay babae? Kan asino dayjay babae? Asitgak, kampay idi, lumabasak iti ayan na. Pakita at man no asino? Dayjay, timan niya. Kasla adda kaing inas na. Kasla. Ni Elizabeth. Ni Elizabeth. Asitgak. Saan? Diyak ko nasitgan. Umadayo akit dita amangan no adda makadlaw kun kwa na. Wen. Aday wakon. Addan to aldaw nga agsarita kami ken ni Elizabeth. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito yak pa'y simbahan. Inakbit ag kararag sakbay nga agawid ni Padre Ismael. Ada kasarsarita na? Kat di Elizabeth. Napasnag ti panagsarsarita na. Jak asit gan idan. Jak kayat ang makasinga ang kadakwada. Inakon ang kararag. Kat no addan tugundaway. Kasaritak ni Elizabeth. Anya, saan nyo napuntaan ba dyan, babae? Nagkapoy kayo matan. Pasensya kayo, senyor. Lumiti sumarang akong daway. Saan kami ito ngagmintis? Dahil tatipod na, senyor. O sige, ipanamnamayo kanyak na ita. Ha! Awan ang muyo! Anya, kasta tinapasama. Una yan, talaga nga agraira latati kinadakas. Anya ti basol da di ababae, takayat da apaltugan. Jak amo, ma'am. Amamok da di ababae. Amamok na unay. Asino? Ti komentarista iti radyo, ani Eliza. Kasta ka di? Wen, ma'am. Napatid kanyak day dya a tao. Gapu ta anak ti kasingadan agayem ko anabayagan apig musay. Gapu iti kinaulpit ti pata a tao. Anya? Wen, ma'am. Kasano day ta? Ti maipapan iti gayem ko ani Marina, ma'am. Naistoryak idin day ta kada kayo. Saan ka di? Kayat mo asawan. Anak, tigayom mo day tiyahin nga Elisa. Wen? Oh, Diyos ko. Kasalunlo. Oh, saan kumamat? Naulpit a talaga ni Senyor Simon. Dinalaan mo. At ikayat apatayan dagiti pasurot na. Kat mismo
Nga anak na. Diyos ko. Ha? Victor! Victor! Inarakot na kami Auntie Ella. Kasla kailiw na ko na yun. Ang yaman ka nagsubli ka adagos, Victor. Sige, umay ka. Umanag ka. Kat, kumusta kayo, Auntie? Kas iti sigod. Ala, sumrak ta dita mansyon. Agyaman at iho. Agyaman na tanagawid ka manan. No kumangamin, tagikat kan iti kinasultato. Iti kasta. Well, mama. Tinungpal ko ti kalikagom yo. Ha? Victor? Victor? Well, mama. Auntie Ella. Nag-file iti honorable discharge ko. Kat, na-aprobahan. Gaputan nadalos ti record ko. Nadalos tinagan ko. Kat ita, may sako na sibilyan. Victor? Sigurado ba ka di iti daytang inaramid mo? Well, Auntie Ella. Pinampanunod ko nga nung tinabayagan na kid daw ni Mama Kanyag. Asya, tinamnamaan na itinegosyo ni Papa. Ganiti rancho. Kasama ito ni Tasyenda. Kasama ito ni Tikanayo na panagdandanag yung Kanyag. Victor? Iso nga ita, may sako na sibilyan. Kang Ronan. At dapat panggap ko. Ngaan niya iho. Di pa nang ikalaysam kinirina. Oh, tiyak kayat nga ikalaysam na itchay nga anak ti dakas ataw. Ha? Victor, tiyak kayat ti anak ti dakas ataw ama asawam. Tiyak kayat iho. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak day. Hello? Rina, nagsalita ta. Ulayan kayo timay sa restaurant di Kapitena. Victor? Sila ka di dayta? Wan Rina, dungag ka. Dahil bagat na niya restaurant di Pakitanda. Sige, Victor. Ibagam, dong na. Nice to see. Agyang manak, Victor. Adakan. Kumusta kan? Nasayat lata. Sika, kumusta kan? Kas iti sigod, si iilo akanayon kan ka. Kailo kan, Victor. Rina, kumusta titulagan ta? Ha? Naisubliyo ka din dagiti dagang inag-agaw ti aman. Kuha. Nagkarika ka dagiti tao. Nga isubliyo dagiti dagang inag-agaw ti aman. Kuha, Victor. Agtong palak iti karip. Nulakid di tag maligi ka. Ngam saan? Ladingitan. Victor. Ikan ka iti makalawas ang mga proseso iti amin. Kat kalpasan ti makalawas ng awan ti pagbanagan ti amin. Ladingitan man. Ring. Saan ang mabalin na ito'y mangbay? Saan ang mabalin na? Dito nga amin tayo ayatan na. Iso ang masampul ang mapukaw. Anya ti aramida, ma'am? Di mo ka di pa'y lamaawatan, mangbay. Patayin yon. Ma'am? Nalakalaan nga irwaryo iti pagbaludan. Tapno patayin nyo. Ma'am Rina. Okay. Siya kung timang ipamuspusan iti amin. Ngamsak pa'y na. Kaya't kumanpay asarong kanan. Inak isagutan iti nagduduma aprotas. Iti nga palaga po, ma'am. Kaya't ko nga ipakita kan kwa na. Kan iti tattao nga day ti aglawlaw na. Ana imbagak kan kwa na. Iti kasta. No adan tumapasamak kan kwa na adakas. Ada yung apagatapat na. Ma'am Rina. Sige, mangbay.
inak ijay kabisera. Gumatangag itinagduduma a prutas a para ken ni Ami. Guard, kaya't ko akasalita ni Ami Aribelde. Ni Ami salita, ma'am? One guard. Awandan, ma'am. Anya ti kayat mo asawan nga awandan? Timwardan iti kalman. Amin da rebelde. Ket nakarwardan. Anya? Iti anya aga po? Naipayan da iti amnestiya manipod iti gobyerno. Ket nakarwardan. Anya? Saan ang mabalik? Apay ang nakaruwar ti awanan pa. Saan ang mabalik? Kat sigurado, agsarak daytan ka ni Victor. Tsak itulog. Saan? Saan ang mabalik? Marina! Saan ang mabalik dito? Kukuti lang ni Victor. Marina! Sinurot ka. Dito gayam turod, tinagturungam. Kaslangan sa bali ti Jayo itay, Jay Mansyon. Anta ka di parikot, Jo? Dakal na parikot. Gaputan na ipayan gayam da ami iti amnesty manipod iti gobyerno. Nakaruwar daman balay. Saan mo ka di ani namnama kita, ma'am? Talaga saan? Gaputa impagarap ko na mabulukdan ito pagbaludan. Kasanong harod itan, ma'am? Sapulan niyo din dyan namin. Kapatayin niyo! Ipasigurado na dahil tamang pa! Lando, nawaya-wayaan tayon. Awanan ti pagdanagan tayo, pay. Saan tayo makasigurado iti dahi tamang ansong? Ha? Saan pa na isubli dagiti dagata yung mga inagaw ni Don Simon? Amo tayong ti kinadakas na. Iso anasken nga ganang telata. Pudno dahi takunam. Saan tayo magtalaklatan? Amok asaan nga isubli ni Don Simon dagiti dagata yung anagaw. Ket amok nga ipapatay na tayo amin. Napanunod ko met dahi talando. Iso husto ti kunam. Naskan nga ganad tayo amin. Wan mang ansong. Lupay kasta. Kaya't kumanin ti agsubli jay kota. Kaslangan ng nataltalgad triknak no at daki jay. Anya? Walando. Napintas ti kota tayo. Ado dagiti mula tayo jay. Sayang met, nawan mga sikaso. Anya? Nairuam ako ni jay kota. Kasla kahit ko ti mapanagmed jay. Adakan ka, mga ansong. Sabagay, sana ko na makuna rebelde. Gaputan na po na sanday ta kada tayo. Gapu iti amnestiya ngayon pa iti gobyerno. Iso mabalin ko lang ti mapanin jay kota. May ti jay. Tanataltalgad ti panunot ko. Awan ti pagdandanagak. Sana kas ditoy. Amasapol ang kanayon na nagsipot. Gapot kasla at dalyon amang sikbab kanyak. Mga ansong. Ag may saak maglaan dito kalapaw ko. Isungag subli ako ni Jekota. Taminag dagiti mula tayo jay. Kan dagiti dad lumapay, ana panawan tayo. Di kagdanag manang amin. Kaduan ka langan diti balay mo. Narigat mat no agmay saka ditoy. Agyaman na Rosa. Wingayam, saan kayo pala nakita ka ni Victor? Sipod Rimor kayo? Saan? May saan ang tulong kada tayo. Tapno makaruwa tayo iti nakaipupukan tayo. Bayat ti panangururay tayo iti pan nakawaya-waya tayo. Rosa. Nga tari na. Nagkita dangatan ka ni Victor? Matuloy nga ta ti panagkalaysada? Kasano daytan manang ami? Amangan matno di mo kabaulan. Naaklon kun day ta abanag, Rosa. Iso adi nagpakadanagan. Sigurado ka manang ami? Apay adi mo ilaban ti panagayat mo kan ni Victor. Total, agin inayat kayo mat adwa. Anya? Sabagay.
Inkadang ni Victor nga ikalay sanan ni Rina. Basta laki di isublida dagiti daga asaan da ako kwa. Saan ko maamatuloy ti kalay sada? Saan ko manang? Lando, Kumusta ka yan? si kang maggayam. Umay ka, umunit ka. Adi anak. Ada umay ko'y baga kami. Agdugaw ka. Anya ti iba ka? Ni mangansong. Kaya't nintag subli di kuta. Oh. Kaya't nakano ti agnad ijay. Tanataltal na ti panunot na. Awan ti pagdandanagan na ijay. Kat kanunumak ti kunana. Ami. Anya na tanong agsubli tayo ijay. Anya? Agsubli tayo ijay. Anya? Sana kas rebelde. No di kat kas pumurok ijay. Amok asaan matlangan natal na ti panunot mo nitoy. Amok nga da pa ka isad makam ditoy. Nga pa da gumurgurakan ka. Lando. Agsubli tayo ni Jikuta kami. Kat ijay tayo nagnad. Pagbalinan tayo Jikuta abas sita purok. Ada tayo ti agindag. Agsubli tayo ni Jikuta. Tanataltal na ti panunot tayo jay. Anya? Umanugot ka kadi. Jak mapatganday ta akid daw mo, Lando. Jakon kaya ti agsubli, ijet ko ta. Na basta, di mo kaya? Saanan? Kayat ko ti manglipat. Iso kayat ko ti pumanaw dito San Isidro. Pumanaw ka? Sa dino ti papanan? Iti adayo ano ka? Iti kasta. Malipatak tinasaam anapagtang iti biyag ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umay kan manang ami. Mapagtan iti unag. Inta maturugan. Umunakan. Anya? Kayat ko ti agtugtugaw diti paraangan, Rosa. Pampanunutam ka diti ipapanaw ta ditoy? Wen. Kasi nunday ito'y balay mo. Sarungkaran tamatlaan. Ngam umadayo ta pailaan. Sige. Addakan ka day tamanang. Ito makaililiwag ha. Amalipatak ti sakit amarikrik nag ida. Agsubli ta. Kat aramidin ta ti plano ta. Ti agibalas. Aging ka ita. Saan pa'y anaikan iti hustisya tinapasamak ka niya? Kan tinapasamak kan ka? Aging ga addakas at tao ti adda iti turay. Awan ti hustisya ang mapasamak. Nakasarita naman ang amot nagpatuloy iti panagsubli ng iti kuta. Lando! Victor. Nasaya ta nagsabat ka dito eh. Kaslada pa naman? Kuha, Victor. Imayak, takayat kayo nga lukuhin. May papan iti, ano Kaya't kayo nga lukuhin nga trabaho iti rancho. Yan iti asyenda mi. Ha? Da kayo amin na nagapu iti ko tayo. Wah. Alukuhin na iti kakaduam. Ikang kayo iti calling card ko. Tapno amom ti pangkungkontakam kanya. Lando, agayim ta saan ka di? Iso apang asim, patgan na kon. Nasaysayat no madayo kayo kailangan ito eh. Tadalang iti aglaw-law yo dagiti pasurot ni Senyor Simon. Katam kang lang, nga dadakis ang mapasamak. Iti ka nitong agsasabat ti dalan niya. Sige. Ibagak dahi ta kadagiti kakadwa, Victor.
Bay. Aginong kamatan. Danggayan nakman. Gusto ko manaitan, Ma'am Rina. Namartakan. Amang matan kanyak Mang Bay. Siya, di pang ipapasak iti sakit. Dinakam ko. Madam. Ipapas ko tilukso ko iti day. Yan nga. Omi, iti ara. Iso nga, umino nga. Aging kay timal masak. Iti ara. Gusto ko man. Umay kayo, antay tulod kayo, di tamansion. Ano ba yan na? Lang dito'y halin, Mang Bay. Kaya ko dito'y itapres ko ti ani. Ay, sige. Amo na kan, Mang Bay. Ma'am Rina. Bayan anak man ngaglemas iti arak. Simon, kita ti mapaspasamak iti anak ta. Nabarpartek manan, kat gapuday takkan ni Victor. Bayam lang. Saan na nga ipatay na ita? Anya, Mauman tumatlaan. ay ayatan ni Rina ni Victor. Ngam kasanunday ta Simon. Kadmay sa, jakayat ani Victor ti makatuluyan ti anak ta. Saan akas ka ni Victor lang ti para iti anak ta? Anita? Ngam agparikotak mat nga ron. Kakastamat kan ti mapaspasamak kan kuana. Dahil talaw mininom iti arat yang mo nagaramidan. Samot nga ron na mapalinti kaya't na mapasabak. Nga isublik dagiti daga ngay nag-agaw ko. Ha! Saan ang mabalin? Kasano nga ron itan? Bayam lang ti anak mo. Tinasken saan nga garamit iti dakas kontra iti bagina. Kasaan ka di atakas ti araramidan na iti bagina? Saan? Iso bayam kadilaeng. Malaksid, noon pa kamatay. Anya? Saan? Jakmat itulog akasta ti aramidan na. Awan tiga po nang agpakamatay. No bilang. Oy! Nalayan ka naggaya mapumartog, Ma'am Rina. Talaga master mo na. Asintado ka. Wang Mang Bay. Kaboy lang. Ngam kalat-kulat tati ang sanay. Gaputan na bilang masanaw ko tay tao akayat ko apaltugat. May sana ang akalpit. Mapuntaanan. Asino ti kayat mga pangtugan, ma'am? Awan sa bani na dini Ami. Kasano pa kaya makita yun ni Ami? Katawanan, pimanawan. Saan apo man day chay Mang Bay? Adala ang gitang agwalang-walang. Tatikas ken kwan. Kat awan ti direksyon ti biyag na. Apay nga kayat mga patayan. Idin to ta dayo ana say-sayat matlaang ti biyag mo ngam iso. Sana day tatirason Mang Bay. Kayat ko apatayin ni Ami. Gapo ta iso ngamin tilapad iti dalan mi kin ni Victor. O anya man ang Ami? Mapantan? Siya kun ti mangbitbit iti bag mo. Saan? Ami. Victor. Sa dino ti papanan niyo? Ako. Umadayo kami, Victor. Mapan kami iti adayo. Ano niya? Sige adaywan kayo pailaang. Tapno makapagsarita kayo adwa. Sa dino ti papanan niyo? Kayat ko ti umadayo. Saan? Saan? Di ka pumanaw. Apay aparitan nak. Awan tiga po na aparitan nak. Karbangak ti umadayo. Ngam Ami. Pangasim Victor. Saan nakalakdan apo manaw. Adda bukod mo abiyag. Isutiin to naram. Sana siya. Kan may sa. Awanin bibiyang mo kanya.
Di kagsaw iti kasta ami. Imayat, takayat ko nga ibaga sumurot kayong kanyak. Anya? Agmauyong ka kadi? Tanya ti kayat mo ang mapasamak? Ami. Lipatin na kon. Saan na kon apakibyangan pa'y? Iso pumanaw kan. Ami. Pumanaw kan. Nakasaritak iti telepono tay gayem ko at taga-syudad nga abogado, Victor. Inawis ko nga umay sumarungkar dito yung mansyon, no, at dawayana. Mama. Nalaing dayjay agayem ko nga abogado. Awan pa'y ti amok anaabak akaso nga iniggaman na. Nasaya at ti kababalin dayjay nga abogado, iho. Nasayat no kasta, Mama. Iso ti makatulong iti pampanunutam nga aramidan, Victor. Para iti pagsayaatan dagiti gagayem mo ako nam. Agyamanak mo kasta, Mama. Ikaw danag, iho. Ringbawan ti kinalintag ti kinadakas. Agpulon to dagiti dakas at tao. No kasta, pinmanaw ni Ami? Di na imbaga ti papanan na? Awan, Auntie. Kaya't nalakan mo timang lipat. Oh, kaasimot ni Ami. Maawatak tirik na ni Ami. Kat basol ko ti Ami. Victor. Nung pa'y kasta. Mang namnamaklat tangad kita kami matlaan kini Ami. Oh, sapay ko ba? Napan ko na sinarungkaran dagiti mula tayo jay kuta lang do. Kat inapit ko dagiti mabalinin nga apitan, ta sayang met. Nagadumot nga tayo sa tinatang diti parangan ti kalapa mo mga ansong. Mga nakalat tayo ti awid mo. Tadumat dagiti natang nga inawit ko. Sayang dagita, no sana masida. Agyaman mga ansong. Ay, uwan gayam. Imay ni Victoria G. Balay. Adayin singasing na. Ano reta? Kinid daw na sumurot tayo kankwana. Sumurot tayo kankwana? Uwan mga ansong. Nagtrabaho tayo kano iti rancho. Kaniti asyendada. Kat ipayan natin umno asweldo kada tayo. Anya? Umanugot ka kadi mga ansong? Samot kiti adakas deta asing-asing na. No pa'y adamat trabaho ama ipaay kada tayo, manipod iti gobyerno. Mga ansong. Kas iti nakunak. Sana dakas. Tapagsayatan tayo tikit kita ni Victor. Mapaya nagsinay ka mga ansong. Makarik na kiti bain. Makonsensyak lang do. Itian niya aga po. Iti na di kanito binilin ka mang paltukan ko ana. Idi di mo maaramid. Ni Anton ti binilin ko. Yung pagyamanak, ta sana napunta ni Victor. Mga ansong. Nasaya at ataw ni Victor. Isa makonsensyak. Kat mabain ako na ikan ko ana. May baga tao ni Victor. Kat awan ti pilawag kan ko ana. Alban's Residence, hello? Rina, agkita tayo tisigod apakit kita antay di restaurant. Victor? Ulain kayo tunalan. Iti oras di alas 3. Ha? Namnamati ka tang, Rina. Sige, dito lang. Bye. Imbaba. Agkita kang inton malang. Alas 3 ka na. Amok latan nga niya ti pagsaritaan niya. Inak agpaparlor. Apag isunto inton malam nga agkita kami. Nakapulos ka mo't iha. Sa dino ti papadam? Iti parlor iji kabisera, mama. Kaya't ko nagpapintas. Iha. Ang ungaya, mama. Napintas ka di mo't laang ti kawas ko? Awan, iha. Nagpintas kayo ti dahil taakawas mo. Maiba kayo launay kan ka. Agyaman ako, mama. O sige, rumora kon. Nasaysaya at numangayab ka iti kadwam.
Isurot mo ni Bart. Saanin, mama? Di kayag danag kanya. Sige na, inakon. Pwede na, tagkuyog tan arumwar. Urayan nakdi, ito'y nakapulas. Anya? Rumwarak mo't, mapanag iti balay iti amiga ka ni Concepcion. Saanin, mama? Umuna ako na rumwar. Sige, bye. Mabit lang, iha. Rina! Oh, di na kun impangag. Agap apura. Agyaman na pinaggantikid daw kung nagsarita na. Mabaling ka di ba't asaan, Victor? Mabaling ka di ang mga tapay. Mabisina. Sige. Ngam agsarita ta kumapay mo muna. Victor. Kumusta titulagan na? Alpasan ti makalawas sa pawayway mo ka. Wah, Victor. Aging gayta. Awan pa'y pakaway. Kaya't asawan nila. Saan ka nagbaligi? Well, kan saan lang ti kaya ko amag. Nagbaligi ka wala saan. Dahil subliyo ka din dagiti dagang inaguman ni mama. Wah, Victor. Sungbatan. Saan? Lukas tangarod na. Lading hitag matrina. Ngam saan ko atong palanting karikin ka. Kaputa saan ka nagbalingin. Victor. Saan ka may kalaysa? Sige, inakon. Ha? Victor, hindi na ko mapanawan dito eh. Lading hitag rin ha. Ngam adapay naskin nga si Kaswat. Sige, umuna ako. Tiawanan pa rin ang Victor. Tinanawan naklatan dito. Hindi na pa'y nakita di pinapintas ko. Nagpapalorak palagan ko na. Yung kaslawan anyaw na. Uisit at talaga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uisit na dyan, Victor. Talagang ipagpakita na kanyang asaan ka napatagkan ko na. Ngam saan ang mabaling? Makaritak mo kastoylaan. Saan ang mabaling ani-am ti makaatiw kanya? Asino na ang ngayon ni amin no maidilig kanya? Aglayo na ijay pastek ni mama. Mapan ko ipapas ijay ti sakit tinakam ko iti panang pasakit ni Victor kanya. Nasakit ka talaga tinakam ko magbalik. Imparo pa niya kanya adinak ay ayatan. Apay pa lang amin nga ipilit mo tibagin kan kuha na, ma'am. Amin. Nukas ka lang. Si kamot lang ti masaksaktan. Anya ti mabalin ko. Kat talaga amat namin ngay ayatak ni Victor. Ma'am, masurusurong to matlalipatan ni Victor. Diyak maarami data. Uray anya ti mapaspasamak. Naskan asyak ti agbaligi kan kuana. Saan, ma'am? Masaksaktan ka lang iti deta nga raramidam. Ano dita ti lalaki ababak na nga padam, ma'am. Isuan lipatan mo ni Victor. Takasi ka lang nga ka na masaktan. Kanya? Pudno ti kunak, ma'am. Lipatan mo ni Victor. Tawan na sayap nga ipainakan ka. Sakit latinakan. Alakit din. Inka mangiruan iti arak. Mapanak iti swimming pool. Isurot mo to ti arak a paboritok mangbay. Agbartek ka manan, ma'am. Awan parikot iti dayta. Sige. Inka mangalam iti arak. Kat isurot mo to ijay pool. Atay ta, nasibuga kong dagiti masitas dito igit ti simbahan. Napintas aboyaan ti Maris dagiti sabong da. Padre Ismael? Oh, naray na. Da kayo matgawam.
Kumusta kayon? Nasaya at lat pa, Padre. Adawit ko akan kanan. Inluto mi ka ni Ma'am Carlota. Nalagip na ka nga umay paramanan. Sapay ko mata magustuam. Agyaman ak Nana Ella. Ala, umay ka. Mapantay ti pan nakakusina dayta simbahan. Kaya kita ngagsarsarita. Kabayatan ti pan nanantay ti dayta kan kanon awit mo. O sige, Padre. Sige Nana Ella. Uminom ka pa iti pagpalaminis. Agyaman ak, Padre. Padre, kunam at taga diti ka San Isidro. Anya agpasat ti San Isidro ti ayan ti balayo. Medyo adayo diti kabisera, Nana. Kasta? Dagiti dadakkel mo. At dada ka di pa'y abiyag? Ngamin, jak mo ti da makikita. Awan mo ti nyam amum kada kami adadakkel mo. Kinapod mo na. Nabayagan anatay ti amak, Nana. Wah, kasta ka di? Naatake iti puso. Kat timot inak. Nagsakit. Kat di na nalasatan ti sakit na. Kasta gayam. Angam nagasat ka pa'y laeng. Tanakalpas ka iti kinapadi. Well, Nana. Dayta ti dakkel nga utang ko anay bag anakem kadagiti nang taraken kanya. Nang taraken kan ka? Kinapod mo na. May saak laeng nga ampon. Ampon ka? Agnagan iti Solidad Tobias, tinangampon kanya. Tobias? May sakano iti abakit tinagpakpakaasi iti daydi mama, nga amponin nak ni mama. Gaputa marigatan da amang isakad iti panagbiag mi. Nang ronakit bakit kin lakaydan. Kalpasan dayta, nagpasyudad kamin. Solidad Tobias, tinangampon kan ka, Padre? Wen, Nana. Saan nga ta? Asikaday di ubing nga impaampon idi danana sela? Anya? Adda idi impaampon danana sela kan tatadalmas nga ubing. Lalaki. Katkalpasan day ta. Saan dan anak kita? Tanagpasyudad ka nun da Mrs. Tobias. Anya? Saan nga ta asika, Padre? Ngamin, Solidad Tobias tinagan tinang ipaampunan danana sela iti may sa nga ubing a lalaki. Kat nagbati ka dakwa dati kabsat mo a babae. Anya? Kabsat ko? Uwan. Nadakamat mo't ni mama dayta idi. At dakano ading ko a babae. Padre, nabilang ta si Kadya impaampun idi danana sela. Si kangarod tay kabsat ni Elizabeth. Elizabeth? Ti apo day dinana sela? Wen, agoray ka, Padre. Daydi? Apay adaydi? Pimusayon ni apong sela. Kat kinid daw ti apo na ani Elizabeth. Ti panangmisak iji balayda. Anya? No kasta, natayan ni Nana Sela? Natayan? Nana Ella. Kadagiti naamuakin ka. Kaya't asawin ka di dayta. Akabsat ko ni Elizabeth. Wen, Padre. Kabsat mo. Apo! Apo! Umayak man? Elizabeth? Adda ka di? Nakakandado gayan tiri daw da. Diyak manin na danon ni Elizabeth.
Anya nga nga oras sa sumangpat. Mauray ko nga ta. Oray, bet. Barang sumangkutan. Padre Ismael, Nanay na, da kayo matkayam. Naimbag nga oras mo. kastamot padre. Nakita ka anak katugaw dito na iranta at tugaw iti sirok da iti dakkel akayo. Dito likod ti simbahan. Iso nga inasitgan ka. Wala na. Kasla naunag ti pampanunutam Pampanunutot ni Elizabeth. Gaputa tunggal mo panak iti balay da. Jak madanon. Kanayon anak kakandado ti ridaw da. Kasta ka di. Napanak mat iti radio station na pagtabtrabahoan na. Ngam kunada asa na simsimat. Nagpakada ka nung nagbakasyon tayo lahat. Kasta? Diyak amo no sabi no tayan na ita. Padre, malagip ko tinapasamak idi ijay plaza. Nga, anya? At dapalpaltugan dagiti pasurot ni Senyor Simon. Ti Mayor? Wen padre, may sa ababay idi tay pinaltugan da. Ngam saan daan na puntaan. Nasiglat di babae at maray kat naglumong. Nakitak ngamin tinapasama. Anya? Kat ni Elizabeth di pinaltugan da. Anya? Ni Elizabeth? Apay, itanyaga po. Jack mo padre. Kaya't ko kumaidi akasarita. Ngam amangan no adda makasipot kada kami. Iso abinaybay aklaangan. Anya? Kat iti daytoy apanagpukaw na. Saan nga ta? Nga adda pa kainaigan tinapasama? Kasta nga ta? Padre, dakas at talaga dagiti pasurot ni Senyor Simon. Awan ti kabutay da. Naglaka kadakwa dati pumaltog latan iti tao. Anya? Kakabsat ko ida. Ulitet manen. Ati Diyos kat managayat. Inayat na tayo nga anak na. Akas iti mabasa iti Biblia. Ako na. Impaay ti Diyos ti bugbugtong nga anak na. Tapno mailan sa iti krus. Tapno maukasan dagiti basbasol dagiti anak na. Ngarod kakabsat, rumbeng met niya pakita tayo, iti pada tayo at tao ti panagayat nga adda kada tayo. Arumbeng asupapakan tayo ti Diyos iti dayta nga ayat na. Babaan iti panagaramid tayo iti kinaimbag, kakabsat ko ida. Anya dagitoy at kinaimbag? Di ka pumatay, di ka agakong, di mo aguman ti sanikwa ti kabsat mo. Tulungan ti karubam iti tiyempo ti rigat. Ken aminen at kinaimbag kakabsat. No aramidin tayo dagita asipupuso. Kaya't nasawan at damat ti Diyos kada tayo. Ngam no datos ka tao, sigurado at ti Diyos mo ket ni Satanas. Wisit na talaga na iti apadi Tunggal makinisa. Siya kakanayon ti pasagidan na. Mabusura at talaga. Dahil tatiga po nang ingguyod na karimwar di ta simbaan. Juan, agawid takit din. Sige, addakan ka. Agawid ta nga roden. Pagandara mo de kotse, tapumanaw tan dito'y simbaan. Kumusta kayo, Padre? Kastilat ka, sir. Di na ko nawagan iti, sir, Padre. Awan ako niti serbisyo.
Ni, apay ngay. Nag-file iti honorable discharge. Kat naprobaran. Gapot na nadalos mo tinagan ko. Kasta gayam. Kat anya aramidom ita, sir. Manong Victor, kung namlatan kanyak, padre. Tapan ako na kat adayo nga inaunakan si ka. Kasta ka din, Manong Victor? Wan, padre. Kat no ita, adabanag nga sa asikaswat, padre. Ngam, saan ko may ibagapay kan ka? Sige lang, Manong Victor. Pagyaman at tipan na kinisan. Wan, padre. Masapol mo't ang makinisak. Pagrabbangak na itay ti Diyos. Podno dayta, Manong Victor. Dagitaan met ti Diyos. Pagrabbangan dati mga ramid iti trabaho da. May isa dayta pan na kinisa. Ti mangiday dayaw kenkwana. Awanan tinatda tao diti simbahan. Nagawid da aminan. Agawid akmatan. Adanas ka nga ramid aki jabaray. Kalpasan na. Agsubliak manan para iti prayer meeting dagiti women's intumalan. Patre! Delivery para ka! Atoy! Anya dita? Nakabox man? Barang isagot kan ka dito, makan, patre. Para karokan ka. Sino? Basta inyawat na kanya. Awatan niyo ko ma, mapanakon. Agyaman na kabsa ta. Nakabox amakan. Nagbanglo. Makapabisin na. Kita man. Si Daan mo't gaan dito eh. Sumatlagay man nagbanglo. Asino tinangisagot kanya kiti dito eh. Apay di na yung baga tinagan na. Ano iti kaya tasawin dito asagot? Yawid ko lang yan. Pwede itong balaya ka na. Agyaman na kiti dito asagot no asino mang tinangtad. Diyos ko. Ay na. Si kamot kong tinakauna iti dito na isagot kanyak asidaan, pusing. Di ka makaoreng ikan ka. Anya ti mapaspasama kiti pusak. Natumban ti pusak. Apa yan? Pusing. Pusing. Anya ti kay tasawan da ito eh. At nasabidong tinaisagot kanyak asidaan. Ta imposible mat amatay latan ti pusak anangan iti dayta asidaan. Wen. At talakit din na igamar asabidong iti dayta asidaan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado nga ta akin nanday padi tinted mo asidaan, Dagol? O, senyor? Nukinan na. Sigurado nga roon ang malamayan tayo dya padi. Lakit di, senyor. Masaya. Kasta ti pagbanagan dagiti tao amang kontra kanya. Matay. Papay, anya pa ilaan tal aramidin nyo. Apay asan kayo nga agaramid iti pamuspusan. Tapnood ka na isa kami kini Victor. Agor orayak, papay. Kaya't kung nagkalisa kami kini Victor. Inkariho dayta. Papa, ipatay ko nakit din mapukaw kanya kini Victor. Di ka agsaw iti kasta. Nasaan ako agbaligi kini Victor. Agpakamatayak laangan, Papa. Iya.
Nangagyutin bagak, Papa. Agpakamatayak ni sa anak nga baligi kini Victor. Dadal ka din ti ulom. Nagado alalaki dita. Saan lang aday jay a Victor? Isa day ayatek, Papa. Katkas itinakon-akon. Ipatay ko lakit din umapukaw ko ni Victor. Amom ka di ti maysa makagapo adyak kayat ni Victor Simon. Anya dayta? Putot day di Rodrigo Quintero. Aniya. Naamuak day ta ken ni Rina. Poy nga tala nga maamuak dayta. Tiamo ket may sa soldado ni Victor. Adi mayo lang dito San Isidro. Iso adyak kayat day jay a Victor Simon. Anya nga ron ti mapalinta. No isumot ti kayat ni Rina. Itulot mo atas ta? Agpakamatay ka no. No saan nga agbaligi ken ni Victor. Ha? Tidang muak nga anak mo? Hala. Awagam ni Victor. Takayat ko akasarita. Apaya siya? Sikat ibang awag ken kwada. Mama, lagi masanda kita amakan apag sasangwan tayo kada Victor. Mabisilak matin. Nakaragragsak ka. Talaga, Mama. Dapat na nakita kami ni Victor. Mama, ay ayatek ni Victor. Katkayat ko asyak timang tagi ko kanikwana. Ipatay ko no saan asyak ti ikalay sana. Anya? Magagaran akong iti sa sampet na, Mama. Kailiw ko na makita. Anya? Sabay ti amin. Kaya't ko gaglalanglang tayo amangan, Victor. Padayawan ta kumatin sa gana ni Rina. Sige, Senyor Simon. Oh, ati timakan, Victor. Siya kong tumangikabil iti platong. Sana, siya kon. Siya kong. Oh, adayta. Naimas dayta. Siya ka mismo tinagluto. Sige, magan tayo pa'y. Kalpasan na. At nakaakasarita, Victor. Victor, pamom ka di, no kasano ti panagayat ni Rina ken ka. Senyor. Ipatay na ka no saan nga isuti kalaysam. At numapahaay ken ka. Pagpakamatay. Apay, naragsak ka ka di, no kas tati mapasama. Senyor. Saan ka di mabalin nga kalaysam ti anak ko? At datulagan ni Kinirina. Kat sana nagbaligi. Iso alabingi tagmet, Senyor Simon. Anya? No isublim dagiti dagdaga nga inag-agumang. Ikalaysak ni Rina. Adwa at tao dito San Isidro. Ti inag-agumam ti dagada, Senyor. Dansong. Ken dagiti kakadwana. Agramanan dita tinalawa adaga dahil di apong ko akulas. Apong mo akulas? Wen, Senyor. May samot dahil di apong ko akulas nga inagawang. Tinalawa adaga nga impanagan na kanyak nga apo na. Anya? Senyor Simon, jak kayat tiriribok. Kat numaramid mo ti ko na. Si dada anak amang ikalay sa kinirina. Sige, Senyor. Agpakada. Agpanunod kayo animbag, Senyor. Agpatuloy ako. Natangsit dayjay a Victor. Tilangsit anak. Sana mapalin. Diyak maaramid ti kayat na. Isublik ka nun dagiti daga nga inagumakas kasukat ti panangikalay sana ken ni Rina. Anya nga rod itan ti aramidem. Masken amapukaw dayjay a Victor. Papa, anya ti
Nakibunga ito pinagsarita niyo kini Victor. Oh, ladingit kaya. Talaga, asanak nga umanugot iti kayat na. Ado di talalaki. Saan lang ani Victor? Jak isukap dagiti dagat, iti dayjay laeng a Victor. Victor, agkan panunod ka? Ada parikot mo? Malagip ko tinapalabas, Auntie Ella. Di pa nang patay da kini apong kulas. Kalpasan ng inagaw dati dagana. Victor. Di pa nang patay da kini mga ignas. Pinatay da ngawan laban na. Oh. Di inaramid da kanyak. Adan-dan nakatayak. Malagip mo gayan dagita apagtang ini. Wala ti. Kat dayta tinangiduron kanyak ng soldado. Dayta tinakapaat ko. Takayat ko idabalsan. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Linipat kong ti agibalas. Victor. Kan mesa. Pinampanunod kayo na patag kanyak. Diyak kaya't amay raman kayo. Nasayaan. No nalipatam tinaimula iti panunod mo. Sipod ubing ka. Di pa nagibalas. Auntie Ella. No malagip mo pa'y idi, ti kanayon nga ibagakan ka day di mang ignas. Asaan anasaya at ti agibalas. Ti pumatay iti padang a tao. Day ta idi ti kanayon na nga ibagakan ka. Kat ti kayat na pa'y idi apagbalinam. Kat agbalin ka kuma apadi. Auntie Ella. Kayat na nga agbalin ka apadi. Tapno adda ka na yun amang palagip kadagiti tao itinasayaat nga aramin. Kat mo kunam ita alinipat mo ti panagibales. Nasayaat launay, Victor. Lipatem ti agibales. Tapno mayadayo ka iti pagkan. Nagawan at talaga tiba inday tasimon. Demonyo at talaga. Ma'am Carlota. Talaga di na kayat nga isubli dagiti daga nga inag-agom na. Agom! Ma'am Carlota. Parikot da ito eh. Nooman nugot ni Senyor Simon iti kayat ni Victor. Ikaglay sana lakit din ni Rina. Ha? Kat numapasamak ti kasta, anya ti pagbanagan ti amin. Ikalay sana ni Rina, idinto ta dinamot ay ayatan. Ella, panag ko na, saan aday tatiwagas, ma'am? Iso anasaya at mat, no saan nga umanugot ni Senyor Simon. Saan anasaya at ti pagbanagan da Victor no bilang. Pudno? Agsaya at dagiti tao anaagawan iti daga. Pamaisubli ka dakwada ti dagdagada. Agam, kasanon ni Victor. Ni Ami. Ang yamutan. Parikot at talaga, Ella. Saan tayo nga agdardara sudos, ma'am? Naibagak mo tanday ta ka ni Victor. Saan amasulbar ti may sa aparikot? Iti dinadara sudos apangeddan. Juan, gusto ka, Ella. Pudno, tako na. Talaga ajak masarakan ita ni Elizabeth. Napanak iti pagtrabahohan na radio station. Saan ka no ang nagsubli? Sa di mo itong tinapnapanan na. Ha! Paltog na dya! Syakti palpaltogan da. Aglingid at ditay ta kayo. Syaka talaga ito kong triyada. Di sa pag-apali. Nasiglat mo ta. Saan ka napuntan? Wen boss, naglamang iti dakalapon ti kayo.
Urayan tarong mo rin tinaglingan na. Napaltugan tamanan. Saan datamit ang makita dito'y ayan ta, boss? Kamiwat mo! Sipot naman na yung baga. Dahil ti kanito arumar. Paltugan. Pagay! Di marayan. Boss, nakalibasan. Salbaga. Di mo napuntahan. Ako awanan, boss. Di marayan. Nakaadayon. Wah! Ala, sana bali? At nang tumanin sa bali akong taway. Masalaw tan tumanin dahil dyan padi. Kasanuitan, boss. Agpatuloy tani dyan sugalan. Wan! Agon uray kada tayo dyan ni Ma'am Anita. Sigurado ang marapyan ta, boss. O iso ti kadwa ta makisugal. Tangat rabi ti panagawid na. May ramraman ta pa yun na mapuyatan, boss. Awanan ti ato ba reklamo to nga. Ala, mapantan. Ipantan dito kwarta nga ingapota iti pasder. Diyos ko, awan tinagkurangak, ken nagbasula kiti padag a tao. Agsirsirbiak kadag iti tao. Iwarwaragawag ko ti Ebanghelyo. Ngem adda kayat maamang patay kanya. Isu akid dawek ti tulong mo, Diyos ko. Tarabahin na kumaakanayon. Tapno may patumpal ko, ti akam ko dito'y rabaw ti daga. Sige, umuna akon nga gawin. Usarap ti Gotchet. Diya kaya ti suburot kada kayo ijik kabaret. Umuna akon. Sige lang, madam. Agdiretso kayon to di pasda. Nalawang. Wan, madam. Boss, anya day jay. Nangad mo ka day. Batang-tang ti kampana dyan simbahan. Iti kasta nga trabay. Sino tinagbatang-tang? Ang mga notipadi. Ha? Ala, mabantan dyan simbahan. Takitaan tano iso tinang batang-tang iti kampana. Kat no iso, patayin tan. Anya? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.